pigliali in acquaghjola. Annacqua a insalata. Ah. Chì hè, Tomà? Chì hè sta quà? Ah? Insalata. A insalata. Chì culore hè? Vert. Verdi. Verdi. Dalli in acquaghjola à Camelia. Tomà, dalli in acquaghjola à Camelia. Camelia, annacqua i pumati. Annacqua i pumati. Tu la gardes toujours. Brava. Camelia, chì culore sò i pumati? Rose. I pumati sò? Rose. Brava. Rose. Marc-André, pigliali in acquaghjola. Veni quì. Annacqua u porzemu. Bravu. Annacqua, annacqua. Chì culore hè u porzemu, Marc-André? Chì culore? Verdi. Bravu, verdi. Camelia, veni quì. Pigliali in acquaghjola. Annacqua i frauli. I frauli. Chì culore sò i frauli? Rose. Rose. Veni quì, Camelia. Annacqua l'artichjò. Chì hè st'affare, Camelia? Verdi. Nò, chì hè? Chì hè? L'artichjò hè verdi. L'artichjò hè verdi, brava. Alexandra, dalli in acquaghjola à Alexandra. Veni, Alexandra. Annacqua i zucchetti. Veni, annacqua i zucchetti, Alexandra. Induve sò i zucchetti, Alexandra? Allez, annacqua. Mettiti quì. Annacqua. Brava. Camelia, veni quì. Alexandra, chì hè st'affare? I? Dì, i zucchetti. Brava, i zucchetti. Chì culore sò i zucchetti? Verdi. Verdi. Alexandra, i zucchetti verdi. Brava. Allez, veni quì. Alexandra, veni. Sponeli in acquaghjola. Sponi. Mettila quì. Sponi, mettila quì. Sponi quì in terra. Allora, viniti quì, allora. Viniti quì, Tomà. Viniti quì, Camelia, ascolta. Serena, Tomà. Allora, emu annacquatu l'ortu. Emu annacquatu a insalata. Chì emu annacquatu dopu? I pumati, dopu i frauli, emu annacquatu u porzemu, emu annacquatu l'artichjò, l'artichjò, chì emu annacquatu i zucchetti. Voilà, emu annacquatu tuttu st'affare, d'accordu? Avemu finitu d'annacquà, eh? Allez.